Psalm 96, a mae'n galwad i addoli heno. Canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl. Y mae i'w ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Ei lunod yw holl ddiwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Y mae yn rhydedd a mawredd o'i flaen, nerth a gogoniant yn ei gyseger. Wel, gawn ni ymateb ac addoli nawr ymhellach gyda'r emyn cyntaf o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir. Wel, mae'n darlleniad ni heno'n dod o lythyr cyntaf Pedr a'r ail bennod. 1 Pedr 2 a'r darllen y bennod yn ei hyd. Ymaith gan hynny a phob drygioni a phob twyll a rhagryth a chenfigen a phob siarad bychanus. Fel babanod newydd i geni, blysiwch am laeth ysbrydol pur, mwyn i chwi drwyddo gynyddu i achawdwriaeth. Os ydych neu a chithau wedi profi tirioneb yr arglwydd. Wrth ddod ato ef y maen bywiol, gwrthodedig gan ddynion, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw, yr ydych chwythau hefyd fel meini bywiol, yn cael eich adeiladu yn ysbrydol i fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu a berthau ysbrydol, cymeradwy gan Dduw
trwy Iesu Grist. Oherwydd y mae'n sefyll yn yr ysgrythyr, wele fi yn gosod maen, carreg yw hwnna, maen yn Seion, congolfaen, etholedig a chlodfawr. Ar hwn sy'n credu ynddo, ni chywilyddir byth mohono. Y mae ei glod gan hynny yn eiddo chwi y credinwyr. Ond i'r angredinwyr, y mae'n a wrthododd yr adeiladwyr. Hwn a ddaeth yn faen y gongol. A hefyd mae'n tramgwydd a chraig rhwystyr. Y maent yn tramgwyddo wrth anifuddhau i'r gair. Dyma'r dynged a osodwyd iddynt. Ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth renhinol, yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun, i hysbysu gweithredoedd ardderchog, yr un a'ch galwodd chwi allan o dywyllwch yw ryfeddol oleuni ef. A chwi gynt heb fod yn bobl, yr ydych yn awr yn bobl ddew. A chwi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych yn awr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Gyfeillion annwyl, rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithiaid i ymgadw rhag y chwantau cnawdol sydd yn rhyfela yn erbyn yr enaid. Bydded eich ymarweddiad, eich ffordd o fyw ymhlith y cenhedloedd, mor amlwg o dda, nes iddynt hwy lle maent yn awr yn eich sarhau fel drwy gweithredwyr, ogoneddu Duw yn nidd ei ymweliad a'r gyfrif yr hynna welant o'ch gweithredoedd da chwi. Ymostyngwch mwyn yr arglwydd i bob sefydliad dynol, pinnau i'r ymerawdwr fel y prif awdurdod, a i'r llywodraethwyr fel rhai anfonir ganddo ef cosb i ddrwg gweithredwyr a chlod i weithredwyr daioni. Oherwydd hyn yw ewyllus Duw, i chwi trwy wneud daioni roi taw ar anwybodaeth ffyliaid. Rhaid i chi fyw fel pobl rydd. Eto, peidio ag arfer eich rhyddid i gelu, i guddio drygioni, ond bod fel caethweision Duw. Rhowch barch i bawb, carwch deulu'r ffydd, ofnwch Dduw, parchwch yr ymerawdwr. Chwi weision, byddwch ddaros dyngedig i'ch meistri gyda phob parchedig ofn. Nid yn unig i'r rhai da ac ystyriol, ond hefyd i'r rhai gormesol. Oblegid hyn sydd gymeradwy, bod rhywun am fod ei feddylfryd ar Dduw yn dygymod ei flinderau iddo ddioddef ar gam. Oherwydd pa glod sydd mewn dygymod a chael eich cernodio am ymddwyn yn ddrwg. Ond os am wneud daioni byddwch yn dioddau ac yn dygymod â hynny, dyna'r peth sy'n gymeradwy yn dderbyniol gan Dduw. Canis i hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntau eich mwyn chi, gan adael i chi esiampl, i chi ganlyn yn ôl ei draed ef. Yng ngeiriau'r ysgrythyr, ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi yn ôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth. Ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren. Mwyn i ni ddarfod yn pechodau a byw i gyfiawnder. Trwy ei archoll ef y cawsoch iachad, oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Dyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni ddod i geisio Duw gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw, am tad nefol, am tad grasol, am y cyfle newydd i ddod ynghyd.
I ni'n diolch am bob rhyddid eto i ddod arglwydd. Diolch bod ni'n dod i addoli y gwir arbywiol Dduw, y Duw go iawn, Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist, y Jehofa mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw sydd wedi creu y bydysawd, y byd, a'n creu ni, yr un sydd yn ein cynnal ni, yr un sydd wedi rhoi anadleunioes yno ni, yr un sydd yn rhoi bywyd tragwyddol. Ac o arglwydd i ni'n diolch, i ni'n daddoli di heddi ar ddydd y bedd gwag, dydd yr atgyfodiad, ac i ni'n dathlu bod ein ceidwad yn fyw, bod yr arglwydd yn fyw, achos bod Duw yn fyw. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny. Ac felly arglwydd i ni'n dod yma heno i oedfa newydd. A bwriad oedfa yw cwrdd â rhywun. Ac i ni'n dod i gwrdd â Duw. Ac i ni'n diolch bod ti'n ein galw ni wneud hynny arglwydd. Ti'n ein galw ni nesau ato ti. Ac y byddi di nesau ato ni. Ti'n ein galw ni droi ato ti. Ac y byddi di'n troi ato ni. Ti'n dweud wrtho ni i alw arna ti. Galwch arnaf. Neu galw arnaf am iath atebaf. Diolch arglwydd bod ni'n ymwneud â Duw byw. Ac felly arglwydd i ni'n dod heno i dy geisio di. Ac i gyfarfod â thi, i ni'n dod i thaddoli di arglwydd, i ni'n dod i rhoi offrymau heno o fawl ac o ddiolch i ti. Tydi sydd deilwng o Llon Can, fy nghreuwr mawr am Duw, i ni eisiau gogoneddu di enw di arglwydd, oherwydd bod ti mor dda tuag ato ni, fel ein cynhaliwr a'n creawdwr. Wyt ti mor amyneddgar, wyt ti mor drigarog at bobl sydd yn danwybyddu di, ac yn gwrthryfela yn derbyn di. Ac eto wyt ti yn ei digoni nhw arglwydd, i ni'n diolch. Ac i ni'n diolch am yr efengil wrth gwrs, bod ti wedi trefnu ffordd yn dy gariad anfeidrol i achub gwael golledig euog ddyn. I ddod a dynion nôl i berthynas iawn gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd dy fod ti fel glywson ni y bore yma wedi tywallt y fath drigaredd arno ni, y fath aioni bod ti'n rhoi dy hunan i ni fel ein Duw, fel ein tad, fel ein prynwr, fel ein tarian ac fel ein gwobr fawr iawn. Ac o arglwydd i ni'n cyffesu heno ger dy frondi, bod ni'n gallu colli golwg arna ti arglwydd. I ni'n gallu anghofio amdano ti. I ni'n gallu anghofio maint y gariad ti ag ato ni. Bod e'n ddifesur ac yn anfeidrol, bod e heb ddechrau a heb ddiwedd yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gallu tynnu'n llyged oddi wrtho ti a cael ein denu a'n swyno gan bethau gwael y llawr o arglwydd. Hynny yw, maen nhw'n gwbl anigonol o gymharu a dy gael di. Ac o arglwydd i ni'n diolch am dy ras ti ag ato ni. Diolch am yr oedfa, diolch am y moddion gras heno arglwydd. Diolch wrth glywed air di yn cael ei ddarllen nawr. Ni wedi cael ein atgoffa pam a sut i ni wedi cael ein hachub bod wedi cymryd ein pechodau yn ei gorff ar y pren. A pam mwyn i ni ddarfod ac angyfiawnder, i ddarfod a phechod, a byw bywyd newydd o wasanaeth i Dduw. Diolch bod ydy'n ryddhau ni o gaethiwed pechod. A diolch bod ni'n mynd i ystyried hynny heno. Nid ein ryddhau ni i guddio pechod ac i aros yn ein pechod, ond i fod yn rhydd o ddiwrtho fe, a bod yn geithion i Dduw, yn geithion i Iesu Grist, yn geithion i gyfiawnder nawr. Ac i ni'n diolch am hynny arglwydd. Mae'r cyfan yn dod o ddras di. Mae'r cyfan yn dod ohono ti arglwydd. Mae'r cyfan yn dod i ni trwy Iesu Grist a'i haeddiant ef, a'i waith ef, a gwaith gorffenedig y groes yn arbennig. A diolch heno arglwydd bod ni'n mynd i gofio yr aberth yn y cymundeb arglwydd. I gofio dy gariad, i gofio dyfnder ein trieni ni yn ein pechod. Ond bod y gariad di a dy ras di'n ddyfnach byth arglwydd.
i'n caru ni, a'n codi ni, a'n ryddhau ni. Diolch i ti, Arglwydd. Ac i ni'n gweddio heno, y bydd hyn yn fendith fawr i'n heneidiau ni, Arglwydd. A byddi di'n tywallt y gariad ar led yn ein calonau ni trwy yr ysbryd glân wyt ti wedi ei roi i ni. Ac Arglwydd, y byddwn ni yn cael ein llenwi a athgariad di o Arglwydd yn ymwneud a'n gilydd wrth gwrs, ac wrth i ni ymwneud ac eraill hefyd. Ac o Arglwydd i ni yn cyflwyno'r oedfa i ti nawr felly. Ti sy'n gwybod ac yn nabod pob un ohono ni, Arglwydd, ac i ni'n credu bod gyda ti fendith, bod gyda ti neges i bob un ohono ni heno. Helpa ni wrando, Arglwydd, a gallu craffu a deall a clywed beth ywed yr Arglwydd wrtho ni. Ac i ni'n gweddio y bydd y gair yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni hefyd. I ni'n gweddio, Arglwydd, am yr eiddgarwch yma. Bydd rhain o'n ni'n trafod bore yma. Yr eiddgarwch yma i dy wasanaethu di. Yr eiddgarwch i gyflwyno'r efengil i eraill o Arglwydd. Yr eiddgarwch yn dy waith di. A'r ymdeimlad o ddyletswydd ac ymrwymiad a rhwymedigaeth a dyled oherwydd y fod ti wedi'n caru ni yn y fath fodd. Arglwydd bendithia ni heno felly. A phob oedfa debyg o Arglwydd lle mae dy air di'n cael ei gyflwyno fel y gair Duw, fel gair y bywyd. Ac Arglwydd, bywhad y waith yn ein dyddiau ni i ni'n gweddio. Ymwyl yn eto, Arglwydd, yn nerth yr ysbryd glân. Bywhad y waith, Arglwydd, yng nghanol y blynyddoedd. Yng Nghymru, Arglwydd, i ni'n dod at wyl dewi o Arglwydd Trigarha wrth ein gwlad ni a gwledydd eraill hefyd o Arglwydd. Trwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Ac o Arglwydd, i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sy'n dioddau, i ni'n gofyn i ti nerthu nhw, gofyn i ti cynnal nhw, Arglwydd. Y rhai sydd yng nghanol y ddeiargryn, mae yna frodyr a chwiorydd yn nghanol hwnna. Helpa nhw fod yn halen ac yn oleini, nertha dyn nhw mewn ffordd arbennig. Ac i ni'n diolch, Arglwydd, bod ni wedi bod yn clywed bod syched a galw am feible o Arglwydd yn Hwrci nawr, a Syria, a'r Wcrain hefyd. I ni'n diolch am hwnna, Arglwydd. Bod rhywbeth fel hyn yn gallu siglo pobl, nid jyst siglo'r ddeiar, ond siglo dynion a menywod o Arglwydd, i weld pa mor fregus yw'r byd yma, a bod eisiau rhywbeth cadarn arno ni. Mae eisiau gobaith real arno ni. A tu hwnt i'r byd a'i bethau yn niw ac yn yr Arglwydd Iesu. A diolch am hynny, Arglwydd. Ac o Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n derbyn ni nawr, i ni'n cofio am yr rhai sy'n methu bod gyda ni, boed nhw gartre, neu mewn cartre, neu yn yr ysbyty. Bendithia nhw, Arglwydd, ymgeledda nhw, nertha nhw, cynnal nhw, Arglwydd, a cadw nhw yn agos ata ti. Ac o Arglwydd, derbyn ein diolch ni nawr. Diolch am gael bod yma yn yr oedfa ger dy fron di. I ni'n gofyn i ti'n arwain, i ni'n gofyn i ti fod yn y canol, i ni'n gofyn i ti gael dy ogoneddu o Arglwydd. I Iesu Grist gael ei godi yn uchel iawn yn ein plith ni. Achos fe sy'n deilwng a neb arall. Derbyn ni Arglwydd ac arwain ni. Yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. A'n dysgodd i weddio ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, san teiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddaiwn unnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella nghlwy.
Wel, mae'r testun sydd gyda ni heno yn dod o lyfr y datguddiad, pennod 1, adnod 5, diwedd adnod 5 ac adnod 6. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel nawr te, yn llyfr y datguddiad gan Dduw i'r apostol Ioan ar Ynys Patmos. Dyna yw llyfr y datguddiad, a mae'n neges arbennig i eglwysi yn Twrci ar y pryd, a mae'n neges hefyd wrth gwrs i bob eglwys, bob amser, gan i fod yn air Duw. Ac i ni wedi cael cyfarchiad trwy Ioan, dim ond pasio'r neges mlaen mae Ioan, mae'r cyfarchiad oddi wrth y tad, Duw y tad, yr ysbryd, a'r mab, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu Grist. A beth sy'n digwydd yw bod Ioan yn torri allan i roi mawl, ac mae'n digwydd yn aml yn llyfr y datguddiad. Chi'n clywed y saint yn y nef, chi'n clywed yr angylion yn y nef, yn torri allan i addoli a moli Duw, moli yr oen, moli Duw y tad hefyd. Fe yw'r tyst ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, llywodraethwr brenhinoedd y ddaear. Fe yw'r un buddugoliaethus, mae wedi ennill buddugoliaeth arbennig. Ac mae llawer yn cael ei ddweud am yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, yn llyfr datguddiad. Ond i ni'n cyfyngu heno nawr at y darn yma. Mae e'n ddarn arbennig iawn, a mi fydd e'n help i ni, wrth gwrs, i baratoi ein hunain i ddod at y cymundeb yn nes ymlaen yn yr Oedfa. Yn yr adnodau hyn nawr te, i'r hwn sydd yn ein caru ni. Dyna'r peth cyntaf sy'n cael ei ddweud fan hyn amdano fe. Ac i ni'n dysgu wrth gwrs bod yn ein caru ni cyn ein bod hyd yn oed. Bod yn caru ni a chariad anfeidron. I ni'n gwybod hynny, mae Duw yn ein caru ni, mae wedi anfon ei fab, mae wedi dangos ei gariad yn anfon ei fab i ddod i'r byd, i farw droso ni. Ond mae'r oen wedi cael ei ladd seiliad y byd. Nid afterthought oedd e, ond cynllun ymlaen llaw oedd e. Felly, mae'r cariad y tu ôl iddo fe yn mynd nôl, wrth gwrs, cyn seiliad y byd. Ac mae'n bwysig wrth i ni fyfyrio heno, wrth i ni ddod at y cymyn, i ni yn gallu myfyrio ar gariad Duw tuag ato ni yn yr Efengil, yn Iesu Grist. Ein caru cyn ein bod. Ein caru wrth anfon ei fab, a Iesu Grist wrth ddod i'r byd yma, yn dod mewn cariad, wrth gwrs. Mae'n ein caru ni wrth beidio a bod â chywilydd i'n galw ni yn frodyr a chwiorydd iddo fe. Meddyliwch am hynny, bod dim cwilydd gyda mab Duw i wisgo cnawd, ac felly ein galw ni yn frodyr ac yn chwiorydd iddo fe. Ni'n clywed hynny, yn darllen hynny yn y llythyr at yr Hebreaid. Mae'n ein caru ni wrth roi ei fywyd. Beth ni'n canolbwyntio arno heno, rhoi ei einioes ar y groes. Mae'n dweud bod wedi rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Hynny yw, mae di'n trin ni fel cyfeillion, bod ni ddim yn gyfeillion, mewn gwirionedd. Mae di'n caru ni wrth farw drosom ni, ac yn llythyr Paul at yr Rhufeiniaid, pennod 5, mae 4 peth yn cael ei ddweud am rhyfeddod cariad yr arglwydd Iesu. Yn marw droso ni, pwy fath o bobl oedd yn marw drostyn nhw felly? Yn ôl Rhufeiniaid 5. 4 math, diamadferth, helpless.
Yn ein pechod ni, i ni fel y claf o'r parlus na, oedd methu cerdded, i ni methu gwneud daioni, i ni methu plesio Duw, i ni methu i fyddhau iddo fe, i ni methu hyd yn oed dod ato fe, yn ein nerth ni'n hunain. A di-ymadferth, helpless, mae di marw dros rai di-ymadferth yn ei pechod. Yn ail, anniwion. Mae di marw dros rai anniwion. Nid yn ddiwiol ac yn ffurfio'i bywyd ac yn siapio'i bywyd o gwmpas Duw, fel bod e yn y canol, fel bod e ar y brig bob amser. O na. Os oes gyda dyn amser i Dduw o gwbl, mae'n galw arno fe, pa mae e eisiau fe, fel petai yn was bach iddo fe. Ac yn aml iawn, mae'n dweud, wel, Duw ddim yn bod, dwi ddim angen Duw beth bynnag. Dyna mae'n cymdeithas ni'n gweud heddi. Sim ot, dwi ddim angen Duw, ni wedi tyfu mas o'r angen am Dduw nawr, yn ein hoes ni. Neu falle, in extremis, bydd rhywun yn gweddio falle, ac yn disgwyl i'r gwas bach i ddod i helpu, a wedyn pan bydd popeth yn iawn, fydd wedi anghofio amdano fe to. Ond nid yn ffurfio'n bywyd ni ac yn troi popeth o gwmpas Duw. Fel arfer, popeth o'n gwmpas i yw i. Nid o gwmpas Duw. Anniwion, yr anniwion. Yn drydydd, pechaduriaid. Pwy mae wedi caru? Pwy mae wedi marw drostyn nhw ar y groes? Di-ymadferth, anniwiol, pechaduriaid. Adnod 8, Rhufeiniau 5, adnod 8. A ni eto yn bechaduriaid i Grist farw troson ni. Pechaduriaid, rhai sydd wedi methu'r marc, sydd ddim yn dod lan at y marc, ger bron Duw, sy'n cwmpo'n fyr o safonau Duw, sydd wedi troi yn ffordd yn hunain, wedi troi off i lwybrau na ddylen ni ddim bod ynddyn nhw, yn ein pechod wrth gwrs, torri cyfraith Duw, anwybyddu fe ac anifuddhau iddo fe. A'r pedwerydd, gelynion. Gelynion! I ni'n byw fel gelynion, i ni'n gwrthryfela, i ni'n codi lan yn ei erbyn e, i ni'n codi dwrn ato fe, i ni'n misio fe, i ni'n gwybod y well na fe, yn aml iawn. Dyna fe, dyna dyn yn ei bechod. Di-ymadferth, helpless, anniwiol, yn godli, pechaduriaid, gelynion. Ond dyma'r cariad dros rhai felly. Mae e wedi marw. Rheini yw rhai mae e wedi ei caru. Dyna ryfeddod yr Efengyl. Dyna ryfeddod cariad Duw, wrth gwrs. Mae'n gariad sy'n tarddu ynddo fe ei hunan. Mae'n cael ei sianeli yn yr arglwydd Iesu, a mae'n dod at rai sydd ddim yn heiddi fe o gwbl. Wedi'n caru ni wrth atgyfodi, wrth gwrs, ac esgyn i'r nef i baratoi lle ar gyfer ei bobl. Mae'n ein caru ni yn y nef nawr, yn ein cynrychioli ni ger bron Duw, wrth gwrs, fel arch o ffeiriad. Mae'n ein caru ni pan mae'n ein derbyn ni, rhai sy'n dod ato fe, pwy bynnag a ddaw ata fi, nes bwria fe falle'n ddim. Mae'n ein caru ni, mae'n addo ein derbyn ni, mae'n addo ein cadw ni a peidio'n colli ni, mae'n addo'n atgyfodi ni yn y dydd olaf. Yn wir ni all dim ein gwahanu ni o ddiwrthgariad Duw sydd yng Nghrist Iesu. Mae'n ein caru ni. A mae'n dda i ni gael ein atgoffa o'r cariad yna. Cariad Duw yw sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn mae yn ein ryddhau ni, neu wedi ein ryddhau ni oddi wrth ein pechodau. I ni wedi sôn am gyflwr dyn yn ei bechod, 4 darlun o hwnna. Wel nawr, mae wedi wneud y gwaith o'n ryddhau ni oddi wrth ein pechodau. Ac mae sawl darlun o hynny i ni edrych arno nesaf. Yn gyntaf mae wedi'n ryddhau ni
fel caethweision, slaves. So, Ioan 8, 34, atebodd Iesu hwy, yn wir wy'n dweud wrthych, fod pob un sy'n cyflawni pechod yn geithwas i bechod. Geiriau Iesu Grist yw rhain nawr. Dyw e ddim just yn fater bod ni yn syrthio i bechod nawr ac yn y man. Na, mae pechod yno ni. Mae'n rhywbeth sydd yno ni yn naturiol. Mae'r tueddiad yno ni. Oddi wrth yw, mae'r tueddiad i bechod. Mewn reiddiol yno ni, pechod greiddiol. O'r amser i ni'n cael ein geni. Mae pechod yn y pethau gwael i ni'n neud, wrth gwrs. I ni'n deall hynny. Mae staen pechod yn y pethau gorau i ni'n neud. Mae trwyddo ni i gyd. Achos i ni'n gaeth weision i bechod. A chi'n cael y darlun wedyn, wrth gwrs. Chi'n cael y darlun bod e'n feistr arno ni. Bod e'n feistr, i ni methu dod yn rhydd ohono fe. I ni'n defnyddio'r term bod rhywun yn gaeth i alcohol. Mae rhywun yn gaeth i gyffuriau. Mae rhywun yn gaeth. Ac yn aml iawn, mae'n dod i bwynt, maen nhw'n casau e. Ond maen nhw'n methu dod yn rhydd, heb bod nhw'n cael help arbennig. Maen nhw'n methu. Ac i ni'n gaeth i bechod. I ni'n gaeth iddo fe. Yn naturiol, i ni'n gaethweision, mae'n ein rheoli ni'n llwyr, chi'n gweld? Mae hwnna'n bwysig i ni ddeall. Ac wedyn, adnod 36, yn yr un bennod, mae yna ryddhad i gael. Felly, os yw'r mab yn eich ryddhau i chwi, byddwch yn rhydd mewn gwirionedd. Mae hwnna'n ein atgoffa ni bod yr arglwydd Iesu wedi dod i wneud y gwaith o'n ryddhau ni. I dalu'r pris i'r ceithwas i fynd yn rhydd, wrth gwrs. A mae wedi wneud hynny gyda'i waed. Felly na chi y darlun amlwg, wrth gwrs, bod ni'n gaeth weision pechod. I ni'n ymwneud â phobl, pan ni'n rhannu'r efengil gyda pobl sydd heb Iesu Grist eto, yn eu pechod, maen nhw'n gaeth weision. Yn bwysig bod ni'n cofio hynny. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi dod i ryddhau i pobl. Oddi wrth ei pechodau. Ac o'r gafel, ac o'r condemniad, ac o'r euogrwydd y mae pechod yn ein gosod ni ynddo fe. Ac wedyn, daflun arall nawr o'r ryddhau. Actau pennod 7 ac adnod 33. A Steffan sy'n siarad, falle bod chi'n cofio'r hanes, mae Steffan yn siarad ar Iddewon, cyn iddo fe gael ei ladd, ac mae'n mynd dros hanes Israel. A mae'n sôn am Moses fan hyn, ar berth, wrth gwrs. Yna dywedodd yr arglwydd wrtho, datod ryddha dy sandalau. Yna'r cyfieithiad gorau, mae'n well na'r Saesneg fyna, nid take off, yn tai yw ei fod, lwsn. Datod y sandalau oddi am dy draed, oherwydd y mae'r lle yr wyt yn sefyll arno yn dir sanctaidd. Nawr chi'n cael darlun fan hyn, mae sandalau Moses yn frwnt. Maen nhw wedi bod yn cerdded trwy bob math o bethau, wrth gwrs, a maen nhw'n frwnt. Os mae'n mynd i ddod yn agos at Dduw, glân a sanctaidd, mae rhaid ryddhau ei drad o'r pethau brwnt yma. Chi'n gweld? A mae hwnna'n yn ddarlun i ni eto o'n pechodau, wrth gwrs. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'n ryddhau i ni. Lle bynnag i ni'n mynd mewn bywyd, mae'n trad ni'n frwnt fel petai. Mae pechod yn mynd gyda ni, i bob man. Mae yno ni trwy'r amser. A mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'n ryddhau ni. Fel bod ni'n gallu tynnu'r sandalen y bant, a dod i bresenoldeb sanctaidd Duw. A dod yn blant i Dduw, ac yn eiddo iddo fe. I ryddhau y sandalau brwnt yna. Wedyn ni, nesaf, i ni'n cael Mathew 21. A'r un gair eto. Ewch i'r pentre, yr arglwydd Iesu nawr, yn trefnu ar gyfer cerdded mewn i Jerusalem. Chi'n cofio'r hanes.
ewch i'r pentre gyferbyn â chi, ac yn syth fe gewch asen wedi ei rhwymo ac ebol gyda hi, gollyngwch hwy yn rhydd, yn taiddam. Okay? Gollyngwch hwy yn rhydd, a dewch â hwy ata fi. Darlun bach arall. Yn ein pechodau, i ni'n gaeth, i ni'n glwm, i ni ddim yn rhydd i wasanaethu yr arglwydd. Neu fe ddim ein defnyddio ni yn ei wasanaeth nes bod ni wedi edifarhau a dod ato fe ac ymddiried ynddo fe. Nes i ni gredu ynddo fe a chredu yn yr hyn mae wedi wneud drosto ni ar y groes. Iesu Grist yw'r un sy'n gallu'n ryddhau ni i ddod o dan ei wasanaeth Fel yr ebol asen yn cael ei defnyddio gan yr arglwydd yn ei wasanaeth i ddod i mewn i Jerusalem. Mae di'n ryddhau ni, fel bod ni'n gallu dod i'w wasanaethu fe, wrth gwrs. Mae'n pechod ni'n rhwystro ni, yn cadw ni oddi wrtho fe, ac oddi wrth ei wasanaeth. Mae di dod i'n ryddhau ni. I ni'n rhwym yn naturiol yng ngafael Satan. Mae di dod i'n gollwng ni'n rhydd. Iddo fe gael ein defnyddio ni. Iddo fe gael ein gwasanaethu ni. Fel ddwedodd am yr apostol Paul, mae e'n llester dewis i mi nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio fe nawr, i ddwy'n fy enw ger bron y cenhedloedd a brenhinoedd Israel. Mae di ryddhau o wasanaeth Satan, mae di bod yn y tywyllwch, mae di cael ei ollwng yn rhydd nawr gan Iesu Grist, i wasanaeth Crist, i wasanaeth yr Efengyl. Mae di cael ei ryddhau trwy waith Iesu Grist a'i alwad wedyn. Ac yn ola, Ioan 11 ac Lazarus, wrth gwrs, yn cael ei alw o'r bedd, a mae'n dod allan o'r bedd, dywedodd Iesu wrthynt, datodwch ei rwymau a gadewch iddo fynd. Yr un gair eto, gollwngwch e'n rhydd. Rhwymau marwolaeth oedd rhain, rhwymau oedd ar y corff marw. Dyw corff marw ddim yn gallu gwneud dim byd, wrth gwrs, dim byd. A nawr mae'n fyw a mae'n cael rhyddhau, datod y rhwymau yna. Ac wrth gwrs, mae'r Testament Newydd yn dweud, i ni'n farw mewn camweddau a phechodau. Pan i ni'n pregethu'r, pan i ni'n dod i'r byd yma yn naturiol, i ni'n farw mewn camweddau a phechodau. Ni wedi torri'n bant oddi wrth Dduw, i ni methu ymateb, heb bod e'n ein bywhau ni. A dyna mae wedi dod i wneud, rhoi bywyd i ni a'n ryddhau ni o'r rhwymau marwol yna. Nech chi ddarluniau prydferth iawn, wy'n credu, o'r Testament Newydd. Y ceithwas, wrth gwrs, yn cael ei ryddhau, ac wedyn y sandalau, mwyn i ni gael dod at ddiw sanctaidd, ac wedyn ni yn ryddhau i wasanaeth fel yr asyn, ac yn ola yn cael ein ryddhau o'r cadachau marwol fel petai, yn bywhau. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod i wneud hyn. Mae'n ddarlun trist ohono ni yn rhwym, wrth gwrs, wedi'n cau mewn yn ein pechodau, ond nid dyna ddiwedd y stori. Mae wedi dod i'n ryddhau ni. Os y mab a'ch ryddhau chi, ryddion fyddwch yn wir. Os ych chi'n nabod Iesu Grist heno, chi wedi cael eich gollwng yn rhydd. Chi wedi cael eich ryddhau trwy ddod ac ymddiried ynddo ef. Siwd mae wedi gwneud hyn nawr te, i ni yn darllen ymlaen, mae wedi'n ryddhau ni, oddi wrth ein pechodau a'i waed. A'i waed, wrth gwrs, a mae thema y gwaed yn mynd trwy'r Beibl i gyd. A mae'n bwysig iawn. Mae rhai pobl yn camddeall, maen nhw'n meddwl pam yr holl sôn yma am y gwaed yn yr Hen Testament yn arbennig, wrth gwrs.
mae y berthau yn yr Hen Testament, yr anifeiliaid yn cael eu lladd, a mae gwaed nhw yn cael ei dywallt ar yr asior. Ni'n darllen, os ydych chi'n darllen trwy Leviticus ar hyn o bryd gyda'r cynllun, chi'n clywed am yr arch o ffeiriad. A'r arch o ffeiriad yn cael ei neilltuo i'r gwaith, yn cael ei sefydlu i'r gwaith, a wedyn mae gwaed ar ei fawd bawd i law, bawd i drod ac ar ei glist Ac wedyn mae Moses yn sancteiddio a glanhau'r bobl yn tywallt gwaed ar aberth arnyn nhw. Popeth yn cael ei buro trwy waed. Gwaed anifeiliaid wedi cael ei aberthu. A chi'n meddwl, beth yw ystyr hwnna? Mae hwnna'n swnio'n od iawn. Os na gyn ni'n gyfarwydd ag yn sicr. Ond dim ond pictiwr yw wrth gwrs. Dim ond pictiwr yw hwnna, yn paratoi ac yn pwyntio ymlaen at Iesu Grist. A beth mae'n golygu yw bywyd einioes Iesu Grist yn cael ei roi lawr. Yn y gwad mae'r bywyd, meddai Duw yn yr Hen Testament, yn y gwad mae'r bywyd rhywun. Iesu Grist yn rhoi fywyd felly, yn rhoi fywyd glân lawr ar y groes, ei offrymu fe wrth farw, mwyn ein ryddhau ni. Dim byd arall yn mynd i'n ryddhau ni o'n pechodau. Dyw ein ymdrechio ni i fod yn grefyddol neu'n well person beth yn mynd i'n ryddhau ni o'n pechodau. Mae'n warth i ddweud hynny. Mae'n sarhad ar Dduw pan mae pobl yn dweud neu'n meddwl hyd yn oed, o gallai i wneud lan am ymhechod, gallai i wella'n hunan, gallai i wneud hyn neu'r llall neu arall, dwi'n iawn. Ond y gwir yw, dyn ni ddim. Dyn ni ddim. Pam arall bydde mab Duw wedi dod o'r nef i farw a roi ei einioes? Pam? Achos doedd ddim ffordd arall, wrth gwrs. Does ddim ffordd arall, ond trwy aberth mab Duw. Os ych chi eisiau dod yn lan ger bron Duw, os ych chi heno ddim yn Gristion, chi eisiau dod yn iawn ger bron Duw, a mae angen i chi cael eich ryddhau o'ch pechod, wrth gwrs, o gondemniad pechod, caethiwed pechod. Mae rhaid dod ac ymddiried yn y gwlad. Mae rhaid credu bod wedi marw dros bechaduriaid fel ni. Gofyn iddo fe'n derbyn ni a'n glanhau ni, wrth gwrs, yn rhinwedd yr aberth yna. Mae wedi marw i gymryd digofaint Duw, wrth gwrs. Oedd rhaid roi ei fywyd, oedd rhaid lladd. Doedd yr aberth, doedd yr anifail ddim yn cael ei sbario, ddim yn cael ei arbed. Oedd yn gorfod marw, a'r gwad yn cael ei arllwys. Gafodd mab Duw ddim ei arbed, chi'n gweld. Gafodd ei ddim ei sbario. Gafodd ei offrymu ar y groes. Oedd rhaid rhoi fywyd. Oedd rhaid fe gael ei ladd. Oedd rhaid wynebu digofaint Duw a cosb Duw ar ein pechod ni, yn ein lle ni ac ein mwyn ni. Dyna'r unig ffordd o ryddhad, a mae wedi wneud trwy waed Iesu Grist, trwy'r aberth yna ar groes Calfaria. Ac wedyn ni, i beth felly? Rhan o'r canlyniad nawr te, i'n rhyddhau ni, i'n rhydd oddi wrth gondemniad pechod, i'n rhydd oddi wrth deyrnasiad pechod, ac fel un mae'n cael ei roi wedyn, i'n gwneud ni yn urdd frenhinol, neu'n frenhinoedd, ac yn offeiriaid i Dduw ei dad. Dyma'r canlyniad wedyn ni, i'n gwneud ni'n frenhinoedd ac yn offeiriaid. Wel, Exodus 19, i ni'n cael adlais nawr o bethau ni'n darllen yn yr Hen Testament, byddwch hefyd yn deyrnas o offeiriaid i mi ac yn genedl sanctaidd. Wedyn y darlleniad gawson ni heno 1:42, ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn offeiriaid ac yn frenhinoedd, yn genedl sanctaidd yn bobl o'r eiddo Duw ei hunan. A ddewid Duw yw hwn, y byddai bobl fel brenhinoedd ac fel offeiriaid. A mae'n fraint aruthrol.
a bod ni'n dechrau deall rhywfaint o beth mae hwnna'n feddwl. Mi glawson ni wrthos diwetha am Melchizedek yn yr Hen Testament, oedd yn gysgod o Iesu Grist. Oedd e'n frenin ac oedd e'n offeiriad. A mi oedd Iesu Grist yn frenin, a mae e'n frenin ac yn offeiriad hefyd. Ac i ni wedyn ni yn Iesu Grist, mae di'n rhyddhau ni nawr i fod yn eiddo iddo fe. Nid yn gaeth weision Satan a phechod, ond yn gaeth weision iddo fe nawr, yn weision iddo fe. Ac i ni'n cael bod yn deyrnas, ac i ni'n cael teyrnasu gydag e. A hwnna'n bwysig iawn yn y Testament Newydd. I ni'n cael teyrnasu gyda Iesu Grist. Rhyw ddydd, byddwn ni'n eistedd ar deyrnas, ar orsedd gydag e, yn y nef, wrth gwrs, nef newydd a deiar newydd yn teyrnasu gydag e. Ond nawr hyd yn oed, i ni'n dechrau teyrnasu nawr ar ddiafol, cnawd a byd. Y tri gelyn mawr sydd gyda chi a fi, y diafol, cnawd, y natur ddynol sydd ddim eisiau plygu i Dduw, a'r byd angrediniol o'n cwmpas ni. Yn naturiol, i ni'n gaeth i'r tri, chi'n gweld? I ni dan feistrolaeth, diafol, cnawd a byd. Ond nawr, yn Iesu Grist, i ni'n rhydd a ni'n dechrau teyrnasu ar ddiafol, cnawd a byd. Yn lle bod ni o dan eu teyrnas nhw, i ni'n teyrnasu gyda ac yn yr arglwydd Iesu. Felly, 2 adnod i'n helpu ni o Rhufeiniaid 6. Ni chaiff pechod arglwydd ieithu arnoch. Iawn yn bwysig iawn. Does dim rhaid i bechod i fod yn feistr arno ni nawr. I ni'n syrthio i bechod, wrth gwrs bod ni. Gweitha'r modd, fe fyddwn ni'n syrthio ac yn llithro nes bod ni'n marw. Ond dyw e ddim i fod yn feistr sydd â gafel llwyr arno ni. Nes bod ni'n glynu ac yn glynu ac yn glynu wrth bechod. Falle weithiau mae un pechod yn gafel yn rhywun. Pyllu gadael e fynd. Ond mae yna fuddugoliaeth. Mae yna ddechrau teyrnasu. Dyw e ddim i fod yn feistr nawr, achos mae Iesu Grist o'n hochr ni'n teyrnasu gyda fe. Nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith, y gyfraith sy'n condemnio, ond dan deyrnasiad gras sydd yn ein ryddhau ni, yn nerthu ni, wrth gwrs. A wedyn 2 adnod yn gynt, i ni'n darllen hyn, felly nid yw pechod i deyrnasu yn eich corff marwol, a'ch gorfodi i fyddhau i'w chwantau. Sy'n rhaid i ni ddweud nawr fel Cristnogion, o fel un ydw i, fel un wedi arfer bod. Wi wastod wedi bod yn gaeth i'r pechod yma, neu'r pechod acw. Nid yw pechod i deyrnasu yn eich corff marwol nawr. Dim o gwbl. Na, i ni'n eiddo i Iesu Grist, sydd i'n ryddhau ni o'r caethiwed yma nawr. A mae yna nerth buddugoliaethus, wrth gwrs, yn enw yr arglwydd Iesu, ac yn rhinwedd ei aberth a'i waed e. Medde Martin Luther, i ni'n teyrnasu nawr i raddau, dwi ddim yn llwyr wrth gwrs, ar angau, y diafol, uffern a phob drygioni. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, mae'n bwysig bod ni'n deall hynny ac yn gweithredu hynny, ond yn nerth Iesu Grist. Achos bod ni nawr ynddo fe, a bod e ynom ni hefyd. Wrth gwrs, rhyw ddwrnod fyddwn ni'n teyrnasu gydag e yn derfynol, datguddiad pennod 5, i ni'n darllen hyn, a gwneithos twy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid. Mae'n mynd trwy'r Beibl i gyd. Yn yr Hen Testament, mae'n fan hyn, mae'n llyfr y datguddiad, gwneithos twy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid i'n Duw ni, ac fe deyrnasant hwy ar y ddeiar. Y nef newydd a'r ddeiar newydd. Byddwn ni'n teyrnasu gyda Iesu Grist yn yr arglwydd Iesu Grist. Niwmeri 24.
Dyma chi broffwydoliaeth o'r arglwydd Iesu. Daw seren allan o Jacob a chyfyd teyrnwyalen o Israel. Fe ddryllia dalcen Moab a difa holl feibion Seth. Pwy mae Balaam yn proffwydo amdano? Yn erbyn ei ewyllys. Oedd wedi cael ei alw a'i dalu. Chi'n cofio hanes Balac a Balaam? Oedd wedi cael ei dalu gan Balac i felltithio Israel, pobl Dduw. Oedd wedi talu fe i gyhoeddi melltith. A mae'n methu wneud, mae'n cyhoeddi bendith. Ac wedyn ni, mae'n proffwydo am un sy'n mynd i ddod, am y deyrnwyalen, am y brenin sy'n mynd i ddod allan o Jacob a dryllio ei elynion. Iesu Grist yw e, brenin brenhinoedd ac arglwyddi. Dryllio y diafol, dryllio pob gelyn, dryllio pob drwg wrth gwrs. Fydd e'n teyrnasu ac yn dryllio. Ac i ni'n teyrnasu gydag e. Un arall i bwysleisio hyn, a rhoddir y frenhiniaeth a'r arglwyddiaeth a gogoniant pob brenhiniaeth dan y nef i bwy? I bobl saint y goruchaf. I ni'n cael teyrnasu, ni'n cael rhan o'r deyrnas gyda yr arglwydd Iesu Grist. I ni ddim di cael ein ryddhau o'n pechodau i aros mewn pechod. I ni ddim di cael ein ryddhau, wnaethoch chi sylwi yn y darlleniad, 1:42, peidiwch ag arfer eich ryddid i guddio drygioni. Nid dyna beth mae Iesu Grist i marw drosto ni i wneud, ond i gyffesu ein pechod ac i ddod yn rhydd oddi wrtho fe. Ac i gael ryddid i beidio a phechu, a byw i wasanaethu'r arglwydd mewn sancteiddrwydd yn lân. Ac wedyn ni, i ni'n offeiriaid hefyd. Yn Urdd Frenhinol, yn offeiriaid i Dduw ei dad. Mae pob Cristion, pob credadyn yn offeiriad. Yn yr Hen Testament oedd rhai yn offeiriaid, ac i ni weithiau meddwl mewn rhai traddodiadau mae rhai pobl yw'r offeiriaid. Ond mae pob credadyn yn ôl yr adnod yma, ac yn ôl y Testament Newydd wrth gwrs, mae pob credadyn yn offeiriad. Pob un. Offeiriadaeth yr holl saint. Pob un sydd yn Gristion. Ac gall pawb offrymu aberth o fawl a diolch i'r arglwydd. Oherwydd bydd e'n ein derbyn ni a'n hoffrwm trwy Iesu Grist. Mae gan bawb ffordd i ddod yn uniongyrchol at Dduw mewn gweddi a cael derbyniad yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae pob Cristion i weinidogaethu i'w gilydd fel offeiriaid i bledio y naill dros y llall. I ni'n cael offrymau o ddiolch, i ni'n cael offrymu gwasanaeth i Dduw nawr ac yn cael ein derbyn. Mae'n amherffaith, ond mae'n cael ei dderbyn trwy Iesu Grist. A mae'n bod ni yn Iesu Grist nawr, ac i ni'n cael gweinidogaethu i'n gilydd. I ni'n cael gweddio dros ein gilydd, i ni'n cael cynorthwyo'n gilydd wrth gwrs, ac hyd yn oed eraill hefyd. Ac i chi'n cael, mae Testament Newydd yn llawn o hynny, yr Apostol Paul yn gweddio dros y Cristnogion yn yr Eglwysi. I ni di sylwi arno fe lot yn ddiweddar, mae'n dechrau pob llythyr. Mae Duw yn dyst faint dwi'n gweddio drostoch chi, faint dwi'n diolch amdano chi, faint dwi'n cofio amdano chi mewn gweddi. A mae'n dweud beth mae'n gweddio drostyn nhw, yw cariad nhw i gynyddu, ddi nhw dyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth a doethineb. A cael ei llenwi a chariad Duw a gwybodaeth o gariad Duw sydd y tu hwnt i bob gwybodaeth. Mae'n gweddio drostyn nhw, yn gyson, mae'n cymryd o ddifri, mae'n neud yn gyson, yn gweddio drostyn nhw. Ond mae'n gweithio ffordd arall. Mae'n gofyn iddyn nhw i weddio drosto fe wedyn ni. Iddo fe bregethu'r Efengyl fel y dyle fe. Iddo fe gael nerth i barhau i gyhoeddi'r Efengyl. Mae'n gofyn am weddi i wneud hynny. Effesiaid 6:19. Gweddiwch dros o finnau
a bydd i Dduw roi mi ymadrodd ac agor fy ngenau i hysbysu ni om ddirgelwch yr efengil. Fel Cristnogion, i ni wedi cael ein rhyddhau oddi wrth ein pechodau i wasanaeth. I roi ein hunan ar wasanaeth yr arglwydd, o ddydd i ddydd, i roi offrymau o ddiolch, i roi'n hunan yn offrwm o wasanaeth iddo fe, fel diolch iddo fe, ac i wasanaethu'n gilydd, fel brodyr a chwiorydd, ac i wasanaethu eraill hefyd trwy gyflwyno'r efengil iddyn nhw, a gweddio drostyn nhw hefyd. I ni'n gweini ar ein gilydd. I ni wedi bod yn sôn yn y Philippiaid bod nhw wedi rhoi anreg arian i Paul tuag at i gynnal ac yn ei waith wrth gwrs trwy Epaphroditus. A dyma beth mae Paul yn dweud, mae hynny'n arogl per yn aberth cymeradwy wrth fodd Duw. Chi'n gweld beth mae'n gweud? Chi wedi rhoi arian i fi, ond trwy hynny, chi wedi cyflwyno gwasanaeth i Dduw. Chi wedi cyflwyno offrwm i Dduw. Oherwydd mewn diolch i Dduw, maen nhw wedi cefnogi gwaith yr efengil gyda'r apostol Paul. Ac mae hwnna fel offrwm o ddiolch i Dduw. Fel offrwm at wasanaeth yr arglwydd wrth gwrs. Ac mae'n fraint bod ni'n cael wneud hynny. Bod ni'n cael rhoi ein hamser, ein doniau, ein harian i wasanaeth yr arglwydd. Bod ni'n cael ei wasanaethu fe. A bod e'n derbyn ein gwasanaeth ni trwy Iesu Grist, wrth gwrs. A mae'n bod ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Rhufeiniau 12 am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, efrodyr ar sail tosturiaethau Duw. Mae wedi tosturio tuag ato ni yn yr efengil, yn anfon ei fab i'n prynu a'n ryddhau ni gyda'i waed. Ar sail hynny, i'ch offrymu eich hunain nawr yn aberth, byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Na fe? Mae gyda ni gyfle. Mae gyda ni ryddid nawr i fod yn offeiriaid, i gyflwyno'n hunain, i gyflwyno'n bywydau, fel diolch yn ein gwasanaeth ni i'r arglwydd. Oherwydd bod e wedi ein caru ni yn y fath fodd. Diolch heno am ei gariad. Ni wedi cael ein atgoffa tyme bach o'i gariad. Cyn ein bod yn ei ddyfodiad yn popeth, mae wedi wneud am popeth mae yn i'w wneud, mae'n ein caru ni. Cariad at yr anheilwng. Chi'n cofio y diamadferth, yr anniwiol, y pechadur a'r gelyn. Dyna'r cariad. Dyna'r cariad i ni'n cofio amdano fe ar y groes wrth ddod i'r cymaint. Dyna'r cariad i ni wedi profi a'i dderbyn wrth ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am ei waith yn ein ryddhau ni. Oddi wrth ein pechodau. Gadewch i ni gofio a chyffesu, doedd ddim ffordd arall i ni ddod yn rhydd. O'n i'n gaeth i bechod. O'n i'n farw yn ein pechodau. O'n i'n frwnt yn ein pechodau fel y sandalau. O'n i'n lwm fel yr asyn, y methu mynd i wasanaethu. Dim ond Iesu Grist allai'n gollwng ni'n rhydd. Oddi wrth ein pechodau. Condemniad pechod, meistrolaeth pechod arno ni. Dim ond fe, a mae wedi wneud falle bod chi yma heno yn dal yn eich pechodau. So chi heb ddod at Iesu Grist, heb gyffesu, heb edifarhau ac ymddiried yn Iesu Grist. Wel, dim ond fe sy'n mynd i'ch gollwng chi'n rhydd o gondemniad a chaethiwed pechod i fod wir yn rhydd. Diolch bod hynny'n golygu y fraint o dernasu gyda Iesu Grist. Bod ni ar y tîm buddigol, chi'n gweld. Mae gyda ni nerth yn yr arglwydd Iesu fel bod pechod ddim yn teyrnasu ac yn cael y gair ola yn ein bywyd ni. I ni ddim i fod i lynu wrth ein pechodau. I ni fod i goncro nhw yn nerth yr arglwydd. I ni yn llithro, mi fyddwn ni'n llithro. Ond mae yna nerth na i goncro hefyd, a cael buddigoliaeth. A bod ni nawr yn offeiriaid i Dduw,
i wasanaethu fe. Mae gyda ni gyfle bendigedig gyda'n bywyd, faint bynnag o fywyd sy'n ar ôl dyn ni ar y ddaear yma, i wasanaethu yr arglwydd. I roi'n hunan, ger i fronnau. Mae wedi roi hunan drosto ni. Gadewch i ni roi'n hunan o'r newydd heno, wrth fwrdd y cymyl. Ar I wasanaeth His Master's service, His Majesty's service. Bod ni eto ar I wasanaeth Gyda be bynnag amser, doniau, gallu, arian, beth bynnag sydd gyda ni. Ar I wasanaeth Ac y rhyfeddod yw bod e'n gadael I ni wneud a bod e'n derbyn ni ac yn gadael I ni wasanaethu trwy Iesu Grist wrth gwrs. Ac yn offeiriaid I Dduw gyda'n gwasanaeth ac i'n gilydd wedyn ni. Wrth weddio dros ein gilydd, dwi'n beichiau ein gilydd, gweini ar ein gilydd, gwasanaethu ein gilydd. Mae gymaint o waith dyn ni'n neud, mae gymaint o gyfle a'r rhyddid dyn ni nawr. I ni'n offeiriaid i'r pobl sydd o'n cwmpas ni, I gyflwyno'r efengyl iddyn nhw. I weddio drostyn nhw, ac I gyflwyno neges yr efengyl. Mae yna waith mawr gyda ni'n neud, a mae yna gyfle a braint i'w wneud trwy ras Duw yn yr efengyl. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn nesaf. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfol loes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dwi'n ganu wrth dy groes. I ti o arglwydd,
I ti arglwydd Iesu ac i ti o Dduw Dad a'r Ysbryd Glân, y byddo'r gogoniant a'r gallu, y mawl a'r diolch i gyd, oherwydd dy fod ti wedi'n caru ni. O, ni'n rhyfeddu ac yn diolch arglwydd, a bod ti wedi'n rhyddhau ni oddi wrth ein pechodau, ac oddi wrth ei gafael, a'i meistrolaeth o arglwydd, a'i condemniad, a'i dinistyr nhw. Ti wedi'n rhyddhau ni, gyda thwaed, trwy roi dy hun drosom ni. O, diolch. Ac i gael bod wedyn yn frenhinoedd, ac yn offeiriaid. Diolch, arglwydd. Yn ertha ni i fyw yn fwy tebyg i'r brenhinoedd a'r offeiriaid wyt ti am i ni fod. O, arglwydd, derbyn ni eto ar allor dy wasanaeth di. I ni wir eisiau dy wasanaethu di, arglwydd, a wasanaethu di'n well. I ni wir eisiau teyrnasu ar bechod yn llwyrach. Nertha ni, arglwydd, yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.